people who are intended to use it. The evolving best practice guidance points to a larger role for right holders beyond mere consultation. More recently, the UN Working Group on Business and Human Rights has emphasized that right holders should be central to the entire remedy process. OGM should be at the service of right holders, and right holders should be consulted meaningfully in creating, designing, reforming, and operating such mechanisms. Having rights holder involved in the design of OGMs has the potential to improve them because the people from the impact community are in the best position to know the range of potential impacts, the most accessible ways to file a complaint, and the appropriate remedies to address the harmful impacts. In addition, the people who are impacted has the most at stake in ensuring access to remedy, such that their leadership gives the CDOGM legitimacy. People are more likely to trust and to use a CDOGM that was designed by them for their community. We see the call for rights holder participation as an opportunity we can use to push to improve OGMs. There are two community-centered models in particular that are relevant to improving access to remedy. First, there are community benefits agreements. A community benefit agreement is a contract in which people agree to remove their opposition to a project in exchange for the project proponents committing to providing agreed-upon benefits. Because it is a contract, it creates a binding commitment. In the United States, community benefit agreements emerge as a result of community organizing in response to large-scale development projects. There are also examples from Canada, where a decision by the Canadian Supreme Court established that the government has an obligation to consult with and, if necessary, accommodate indigenous people before making a decision that unduly affects their rights. But community can organize to push for a similar arrangement here as well, using whatever leverage they can build through campaigns or other means to get the company to agree to enter a binding agreement. This addresses one of the core weaknesses of non-judicial grievance mechanisms, that they are not binding. Second, and somewhat related, are community-driven operational grievance mechanisms, or CDOGMs. In a CDOGM, the people who are impacted by a project, the potential users of the OGM, design the complaint process and may also play a role in running it. It is similar to a community benefit agreement in that it also entails the community negotiating with the company to seek to implement the CDOGM. If the company agrees, this could also entail the community and the company entering a contract. Yeah, thank you very much for that introduction to some of the issues that we're talking about, and as Jens and I said, we'll hear more from Catherine about community-driven operational grievance mechanisms. But before that, I'd like to turn to Kun Van Jok to talk about his experiences and the lawsuit in Rail. สวัสดีครับเหมือนเจอลุงพลนะครับเป็นชาวประมงจังหวัดระยองก่อนอื่นก็ต้องขอเริ่มจมภูมิก่อนนะเพื่อให้พี่น้องต่างๆเนี่ยได้เปรียบเทียบถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับว่าพื้นที่เดิมเราเนี่ยมีความรวมสมบูรณ์อย่างไรซึ่งเราชาวบ้านเข้าใจดีว่าสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ต้องประกอบด้วยสิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์เท่านั้นถึงจะอยู่ได้อยู่รอดนะครับหลังจากที่มีการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมในจังหวัดระยองนะครับได้ส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับซึ่งเราชาวบ้านก็ใช้วิธีการปรับตัวกับการอยู่ร่วมกับโซโลแกนของทุนหรือหน่วยงานที่ว่าอยู่ร่วมอย่างมีความสุขกับมีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียซึ่งเรารู้มาตลอดว่าส่วนได้คือใครส่วนเสียคือใครนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์
อัพเดอร์ช็อคครั้งใหญ่เมื่อปี56ได้เกิดเหตุการณ์มารั่วไหลอย่างรุนแรงที่อ่าวระยองเป็นเวลารวม10 ปีแล้วครับเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในด้านทรัพยากรชัดเจนมีการตายของสัตว์น้ำต่างๆที่ส่งกระทบกับอาชีพประมงและอาชีพต่อเนื่องในชุมชนต่างๆนะครับมาตลอดแต่สิ่งที่เราไม่เห็นก็คือการคุ้มครองจากรัฐนะครับการคุ้มครองจากรัฐถ้าไม่คุ้มครองซึ่งเราชาวบ้านเรารู้ว่าเรามีสิทธิมันมีสิทธิทำให้เกิดหน้าที่แต่คนที่มีหน้าที่ไม่ปฏิบัติหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นมันรู้ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่เคยทำตามที่กฎหมายกำหนดเช่นมาศึกษาตรวจสอบผู้ละเมิดว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงมีหนำซ้ำที่ผ่านมากลับไปสร้างความชอบธรรมแทนบริษัทซะเองเช่นไปตรวจสอบว่าใครมีสิทธิการได้รับผลกระทบจากความเสียหายไหมใครไม่มีสิทธิตัดออกซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่รู้ดีว่าผลกระทบบางครั้งมันไม่โดยตรงแต่มันเป็นทางอ้อมแทนที่จะหน่วยงานผู้ที่เกี่ยวข้องจัดเรียบดำเนินการทำให้ถูกต้องนั่นคือการศึกษาผลกระทบรวมถึงข้อเท็จจริงจำนวนปริมาณน้ำมันเท่าไหร่รั่วเท่าไหร่และศึกษาว่าจะฟื้นฟูอย่างไรนะครับแต่ผู้ละเมิดเองกลับใช้วิธีการกำหนดเองในการรับผิดชอบที่เรียกกันง่ายๆว่าการเยียวยาซึ่งเราส่วนมากไม่เห็นด้วยกับคำว่าเยียวยานะเราเห็นพร้อมกันว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วพิสูจน์แล้วว่าความเสียหายเกิดจริงๆมันกี่ปีศึกษาให้ครบถ้วนแล้วมาแปลเป็นคำว่ารับผิดชอบจะดีกว่ารับผิดชอบไม่ใช่หมายถึงว่ารับผิดชอบในด้านเดียวเรื่องความเสียหายส่วนตัวนะสิ่งสำคัญประชาชนส่วนใหญ่พึ่งพาสิ่งแวดล้อมครับทรัพยากรนั่นคือสิ่งที่เลี้ยงดูชีวิตเขาซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเสียหายรวม10 ปีสัตว์น้ำตายสัตว์น้ำไม่เข้าตามฤดูกาลต่อเนื่องมาเป็นวันนับ10 ปีแต่สิ่งที่เห็นก็คือรัฐจะฟ้องร้องแทนชาวบ้านเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงชาวบ้านต้องรวมตัวเป็นฟ้องร้องเรียกความยุติธรรมฟ้องทั้งแพ่งทั้งปกครองนะครับคือการละเลยของภาครัฐที่ไม่ทำตามหน้าที่โดยมีทางมูลที่ศูนย์ข้อมูลชุมชนนะครับร่วมมาให้ความรู้แล้วร่วมทำคดีให้ตอนนี้ผ่าน10 ปีแล้วถึงขั้นฎีกาแต่เกิดอัพเดอร์ช็อคอีกชั้นนั่นคือการรั่วเมื่อปี65ที่ผ่านมาด้วยจำนวนไม่ชัดเจนเหมือนกันรวมถึงการใช้สารสลายคราบมากกว่าเดิม3 เท่านะครับและรั่วเป็นจำนวนปริมาณวันรวม2 เดือนรั่วเล็กรั่วน้อยรั่วครั้งใหญ่นั่นครั้งแรกบอก400,000 ลิตรซึ่งครั้งแรกบอกว่าปี56รั่ว50,000 ลิตรเสียหายรวม10 ปีจำนวนที่เขาบอกแต่ว่าครั้งนี้บอกว่า400,000 ลิตรเบื้องต้นต่อมาลดลงเหลือ 40,000 ลิตรทีนี้ข้อเท็จจริงไม่ปรากฏเนี่ยใครก็คงไม่แน่นอนหรอกมันก็กลายเป็นว่าเสาที่1ไม่ทำงานคือไม่คุ้มครองการเคารพจึงไม่มีนะครับอย่าพูดถึงเยียวยาเลยนะครับเมื่อไม่มีการเคารพเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกเนื่องจากรัฐเนี่ยไม่คุ้มครองพูดกันง่ายๆว่าเพราะรัฐอ่อนแอแล้วไม่ทำหน้าที่นะครับพูดกันลงไปตรงมาก็คือรัฐอยู่ใต้ทุนแล้วครับที่เราเห็นนะเราไม่ได้ปรับปรำนะการคุ้มครองมันถึงไม่เกิดการละเมิดจึงซ้ำซากและไม่เกรงกลัวกฎหมายแต่สิ่งที่ชาวบ้านเคยชินอันส่วนน้อยชาวบ้านไม่มีทางออกโดยความเป็นชาวบ้านก็ร้องขอสิครับเพราะว่าเข้าตาจนร้องขอมันเลยกลายเป็นระบบอุปถัมภ์ที่เสียดติดบางกลุ่มที่ไม่ลุกจะมาปกป้องแต่กลุ่มใหญ่ส่วนใหญ่เราไม่ยอมเพราะว่าชีวิตเราต้องอยู่กับมันให้ได้เราจึงรวมตัวกันตั้งเป็นสมาคม
ขึ้นมาเพื่อปกป้องพื้นถิ่นปกป้องสิ่งแวดล้อมนะครับโดยร่วมกับภาคประชาสังคมในรวมถึงนักวิชาการอิสระที่เห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นตัวตั้งช่วยขับเคลื่อนให้เกิดการแก้ไขและรับผิดชอบอย่างแท้จริงซึ่งช่วงนี้เราได้กลิ่นความเจริญเข้ามาแล้วกระแสลมเปลี่ยนทิศเราหวังว่ามันคงจะเป็นช่วงเวลาดีๆที่รัฐจะเริ่มแข็งแกร่งแล้วมองเห็นหัวประชาชนทันทีนึงนะครับสิ่งที่เราอยู่รอดได้คือสิ่งแวดล้อมนะครับเราไม่อยู่รอดเพราะการเยียวยาหรือการหยิบยื่นเล็กๆน้อยๆจากผู้ละเมิดพูดแบบชาวบ้านก็คือตีหัวแตกแล้วทาแค่ยาแดงนี่เราอยู่ไม่ได้สมองเราเสื่อมนะครับก็สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าทะเลระยองเนี่ยมันมีการขยายตัวในด้านอุตสาหกรรมต่อเนื่องถ้าตราบใดเราไม่สร้างบรรทัดฐานในการดูแลของรัฐหรือปฏิบัติหน้าที่ที่พึงมีเนี่ยเพื่อให้ผู้ประกอบธุรกิจที่ใช้ทรัพยากรของชาติเกิดส่วนรวมเนี่ยมารับผิดชอบนะครับมารับผิดชอบกับการอยู่ร่วมตามสโลแกนที่คุณบอกเสมอเวลาจะสร้างและจะทำอยู่ร่วมอย่างมีความสุขอยู่ร่วมอย่างมีความรับผิดชอบอย่าให้เป็นแค่วาทกรรมเพราะเราประจักษ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นจริงเราจึงต้องดิ้นรนมาด้วยตัวเองนะครับเราฟ้องแทนรัฐปี65เราฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายแทนรัฐเป็นจำนวนเงิน 5,000 ล้านซึ่งเราเสี่ยงที่จะยอมเสียค่าธรรมเนียมศาลก็ยอมแต่ด้วยความศาลเห็นใจก็เลยยกค่าธรรมเนียมศาลให้เนื่อรัฐไปฟ้องรับฟ้องแทนเพื่อมาฟื้นฟูทะเลเพื่อศึกษาวิจัยเองเราดำน้ำเองสำรวจเองแล้วเราก็เจอเองสัตว์น้ำตายทุกวันครับผม Thank you very much for sharing those experiences from Rayon. And next we'll turn to Simon Neagle, who will talk about some of the work he's been doing with CRC and some case studies. ค่ะสวัสดีค่ะก็ขออนุญาตพูดภาษาไทยด้วยนะคะค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบคุณทาง CRC นะคะที่ให้เกียรตินักวิจัยค่ะมาร่วมทำวิจัยในตัวผลงานชิ้นนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราอาจจะมาพูดกันในแง่ของสโคปของงานวิจัยนะคะที่เราได้ทำค่ะจะขอตัวอะไรนิดค่ะทีนี้ค่ะเราได้โจทย์มาว่าจริงๆแล้วว่าค่ะในตัวหลักการของ MGP ที่เรารู้กันนะคะว่าหัวใจที่สำคัญที่สุดค่ะของตัวหลักการนั้นคือเสาสามคือการเยียวยาอย่างไรถึงจะมีประสิทธิภาพเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเมื่อกี้เราได้เรียนรู้จากเพื่อนเราแล้วจากเพื่อนไบรท์ว่าจริงๆแล้วกระบวนการทางศาลไม่มีปัญหายังไงมันจึงจำเป็นจะต้องมีในตัวที่เรียกว่า community benefit agreement หรือว่าตัว CDOGM นะคะเดี๋ยวเรามาดูในบริบทประเทศไทยกันค่ะจริงๆแล้วค่ะตัว key finding หลักของตัวงานวิจัยชิ้นนี้นะคะเขาก็สิ่งที่ทำให้เราเห็นเลยนะคะก็คือว่านอกจากความขัดแย้งนอกจากเขาเรียกว่าไงคะโปรเจกต์ต่างๆหรือการพัฒนาต่างๆจะเข้าไปในพื้นที่อะค่ะการทำลายทรัพยากรธรรมชาติก็ดีหรือการก่อให้เกิดการฟ้องร้องเงินก็ดีส่วนนั้นเป็นแค่ส่วนประกอบแต่ส่วนสำคัญหลักๆจริงๆที่เราไปเจออะค่ะคือการแตกแยกภายในชุมชนไอ้ตรงนี้ค่ะมันคือไฮไลท์สำคัญที่จะนำไปสู่ความล่มสลายของระบอบประชาธิปไตยในที่สุดเป็นข้อห่วงกังวลที่ทางนักวิจัยค้นพบนะคะข้อที่2ค่ะก็คือว่าความไม่มีประสิทธิภาพของตัวกฎหมายเองก็ดีเราไม่มีคือการที่ออกมาปกป้องสิทธิโดยเฉพาะสิทธิชุมชนสิทธิในทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแต่ว่าตัวของนักปกป้องสิทธิกับโดนฟ้องกลับหรือที่เรียกว่าสแลปนอกจากโดนฟ้องสแลปโดยใช้กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ยังโดนคุกคามทางด้านกายภาพของโดนปกป้องสิทธิ์ด้วยตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความน่าห่วงกังวลมากๆค่ะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะตัว effective remedy อันนี้คือ based on 3 เคสที่ศึกษานะคะเรายังไม่เห็นตัวคำว่า effective remedy ที่แต่ละพื้นที่ได้รับเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดในแต่ละพื้นที่กันนะคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวคดีแรกนะคะจะเป็นคดีของ
เหมืองทองเลยอะค่ะซึ่งเราก็จะให้ดูในส่วนที่เกี่ยวกับว่าข้อเท็จจริงคืออะไรจริงๆแล้วเหมืองทองเลยนี้เป็นประเด็นที่มีความน่าสนใจมากๆในตัวของการทำเป็นกรณีศึกษาเพราะว่าบริษัทประกอบกิจการแล้วปรากฏว่าเกิดการละเมิดหรือว่ามีการปล่อยน้ำเสียผลก็คือว่าผลกระทบเกิดขึ้นกับชาวบ้านสิ่งแวดล้อมรวมถึงต่อสุขภาพนะคะทีนี้ผลคืออะไรผลจริงๆแล้วว่าถ้าเราไปดูในพื้นที่ชาวบ้านนะคะได้มีการรวมตัวกันเพื่อที่จะปกป้องทรัพยากรธรรมชาติก่อนที่จะไปถึงสเตจของการดำเนินคดีชาวบ้านได้ไปร้องเรียนต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกพื้นที่เพื่อจะขอการเยียวยาแต่เนื่องมาจากว่ากระบวนการร้องเรียนก็ดีการรีสปอนส์ต่อเจ้าหน้าที่ก็ดีเป็นไปอย่างล่าช้าหรือแทบจะไม่มีความคืบหน้าผลก็คือว่าชาวบ้านจำเป็นต้องนำเรื่องมาสู่ศาลแต่กรณีนี้มีความน่าสนใจตรงที่ว่าแม้ว่าชาวบ้านนะคะจะออกมาปกป้องตัวทรัพยากรธรรมชาติแต่กลับโดนบริษัทที่กระทำละเมิดเองใช้กฎหมายเพื่อปิดปากฟ้องชาวบ้านกรณีนี้นะคะชาวบ้านโดนทั้งฟ้องแพ่งทั้งฟ้องอาญาประมาณ23คดีอันนี้ยังไม่รวมการกรณีที่มีการเอากลุ่มของตัวกลุ่มของเรียกว่าเป็นผู้มีอิทธิพลมาทำร้ายชาวบ้านเนื่องจากชาวบ้านมีการปิดบริเวณพื้นที่เพื่อไม่ให้รถเข้าไปทำเหมืองทีนี้ต่อมาพอเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลแม้ว่าศาลจะมีคำสั่งหรือคำพิพากษาให้ชาวบ้านบอกว่ากรณีนี้เนี่ยค่ะชาวบ้านชนะบริษัทต้องรับผิดแต่ความน่าเศร้าก็เกิดอยู่ที่ว่าบริษัทก็ล้มละลายไปแล้วตอนนี้ชาวบ้านถือแค่กระดาษที่เป็นแค่คำพิพากษาแล้วต้องไปวิ่งหาเขาเรียกว่าดำเนินการในการชดเชยเยียวยาหรือเรียกร้องตัวส่วนที่จะได้เองนะคะจากกระบวนการบังคับชำระหนี้ที่ต้องเป็นไปตามกฎหมายซึ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะชาวบ้านดำเนินการหมดเลยแทบจะไม่มีการช่วยเหลือเยียวยาอะไรเลยทีนี้ความชาเลนจ์ที่อยากจะเจอความชาเลนจ์ที่เจอหลักๆเลยอะค่ะบริษัทล้มละลายเป็นคลาสสิกเทอรี่มากล้มละลายปุ๊บเราก็ไม่รู้จะไปเรียกการเยียวยาจากใครคำพิพากษาก็แค่คำพิพากษาต่อมาค่ะการกระทำที่โดนซ้ำๆต่อเนื่องจากการคุกคามทางกฎหมายแล้วก็การคุกคามทางด้านกายภาพอันนี้ชาวบ้านก็โดนมาเรื่อยมาผลท้ายที่สุดอะค่ะ10 ปีเกิดเหตุชาวบ้านแตกแยกไม่มองหน้ากันจนปัจจุบันล่าสุดที่นักวิจัยได้มีโอกาสในพื้นที่เรื่องของความแตกแยกในพื้นที่ก็ยังคงเกิดขึ้นค่ะเนี่ยคือความน่าเศร้าของกรณีนี้ค่ะต่อไปค่ะทีนี้ค่ะความน่าสนใจก็คือว่าอันนี้ก็พื้นที่นะคะในปี 2019อะค่ะชาวบ้านมีความพยายามที่จะเสนอแผนที่เรียกว่าแผนฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติแผนฟื้นฟูทางด้านสังคมสิ่งแวดล้อมแผนฟื้นฟูด้านวัฒนธรรมรวมถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะแม้ว่าชาวบ้านจะมีความพยายามเสนอแผนแต่ว่ามีข่าวมาว่าแผนดังกล่าวอะค่ะก็ไม่ได้รับการพิจารณาจากทางภาครัฐค่ะอันนี้ต้องศึกษาต่อเนื่องเหมือนกันว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นถึงรัฐบาลไม่เอาแผนตัวนี้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาค่ะนี่ก็จะเป็นภาพนะคะที่ชาวบ้านไปฟ้องร้องกรณีนี้ทำไมนักวิจัยถึงมองว่าเป็นสแลบนอกจากค่าเสียหายที่เรียกสูงเกินจำนวนแล้วนะคะยังมีกรณีของการที่ไปฟ้องชาวบ้านตรงศาลในพื้นที่ที่ก่อให้เกิดภาระเช่นไปฟ้องที่ศาลภูเก็ตทั้งที่ชาวบ้านอยู่ที่เลยอย่างนี้ค่ะก็ก่อให้เกิดภาระในเรื่องของการดำเนินคดีอย่างมากค่ะต่อไปค่ะคดีต่อไปก็จะเป็นคดีน้ำมันรั่วนะคะเมื่อกี้ที่ลุงเต๋อได้อธิบายไปซึ่งความชอบช้ำของพื้นที่ระยองนะคะอยากจะไฮไลท์ว่ามีความชอบช้ำ2 ส่วนแรกคือการประกอบอุตสาหกรรมทางด้านธุรกิจน้ำมันชอบช้ำที่2ก็คือความการเกิดขึ้นของตัว EEC หรือว่า Eastern Economic Corridor ค่ะก็เกิดในพื้นที่บริเวณนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านได้รับความทุกข์ทรมาน2 ส่วนกลับมาเรื่องของน้ำมันรั่วอีกอย่างที่ลุงเต๋อได้อธิบายไปแล้วข้างต้นนะคะว่ามันเกิดเหตุการณ์ซ้ำซาก2 ครั้ง
ทำไมเราต้องพูดว่ามันเป็นความซ้ำซากแล้วก็ชอกช้ำส่วนแรกก็คือว่าครั้งแรกเกิดน้ำมันรั่วข้อเท็จจริงเดียวกันทุกอย่างเหมือนกัน10 ปีผ่านไปทะเลกำลังจะฟื้นชาวบ้านกำลังจะมีสิทธิ์ได้ทำมาหากินปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์น้ำมันรั่วเหมือนเดิมอีกแต่เกิดจากคนละบริษัทกรณีแรกยังเยียวยาไม่เสร็จกรณี2มาอีกแล้วค่ะในช่วงพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ที่ชาวบ้านใช้เป็นในส่วนของทำมาหากินทีนี้ผลคืออะไรคะเหมือนเดิมค่ะกระบวนการเรียกร้องของชาวบ้านก็คือกระทำการทุกอย่างเพื่อที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไฮไลท์นะคะทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับผิดชอบแต่ผลคือว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกสุดท้ายที่สุดชาวบ้านก็รวมตัวกันค่ะเพื่อฟ้องในการเรียกค่าเสียหายจากการกระทำน้ำมันรั่วรวมถึงค่าขอให้ศาลมีคำสั่งนะคะในการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้กลับคืนสู่สภาพเดิมซึ่งกรณีนี้ค่ะอยู่ในศาลนะคะทำไมถึงตอนนี้คดีขึ้นสู่ศาลแพ่งฎีกาเพราะว่ากระบวนการหรือขั้นตอนของการจ่ายค่าชดเชยการเยียวยาค่ะไม่มีความเป็นธรรมเพราะว่าการเยียวยาไม่ได้เบสออนไม่มีมาตรฐานในการคำนวณว่าเราควรจะจ่ายค่าเยียวยาเท่าไหร่ผลก็คือว่าชาวบ้านก็เลยซับมิทเคสนะคะตอนนี้ก็คืออยู่ที่ศาลฎีกาเพื่อศาลฎีกาพิจารณาต่อไปนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะก็คือเราฎีกาในประเด็นในเรื่องของมาตรการในการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยความชาเลนจ์หลักของเรื่องนี้คืออะไรตามที่บอกไปข้างต้นนะคะว่าเราไม่มีมาตรฐานค่ะว่าเราในที่นี้ก็หมายถึงว่าเราไม่มีกฎหมายที่เป็นมาตรฐานในเรื่องของการกำหนดการเยียวยาค่าเสียหายนอกจากนี้เราไม่มีมาตรฐานในเรื่องของการทำแผนในการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรณีนี้เป็นความน่าเจ็บปวดมากเพราะว่าแม้ว่าในตัวส่วนของคำพิพากษานะคะตัวทางชาวบ้านพยายามจะบอกว่าให้บริษัททำการฟื้นฟูแต่ในคำพิพากษาค่ะศาลก็ได้บอกว่าบริษัทนะคะมีการทำการฟื้นฟูเบื้องต้นแล้วแต่การฟื้นฟูในมาตรฐานของบริษัทมันเป็นการฟื้นฟูในลักษณะไม่เรียกการฟื้นฟูค่ะเรียกว่าการทำแบบขออีกทีนะคะมันเกิดการฟื้นฟูคือเขาทำยังไงนะบริษัทก็แค่เอาอะไรมาทำบ้างถามว่าทะเลถามเพียงห้องก็แล้วกันบ่อปลาท่านมีน้ำมันหกไปแต่บริษัทกับหน่วยงานใช้วิธีเอาปลาไปปล่อยในบ่อท่านเอาอาหารปลาลงไปใส่แก้ปัญหาได้หรือเปล่านะครับปี56ชาวบ้านทำแผนฟื้นฟูให้ทั้งหน่วยงานทั้งบริษัทแต่เขาไม่รับเขาเลือกที่จะใช้วิธีการของเขาคือปลูกป่าปล่อยปูปล่อยปลาปักป้ายแล้วบอกสังคมว่ารับผิดชอบแล้วซึ่งชาวบ้านรู้ดีว่ามันได้ภาพแต่มันไม่ได้ผลแผนฟื้นฟูเราคือเรามีนะคือสำรวจเดินจัดเก็บ3ศึกษา4ฟื้นฟูมาตรการปิดอ่างมาตรการป้องกันควบคุมการขนส่งขนถ่ายแต่เขาไม่ทำขอบคุณค่ะก็คือว่าเสียงจากพื้นที่จริงนะคะว่าฟื้นฟูเป็นยังไงค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นความน่าเจ็บปวดซ้ำที่2ก็คือว่าเรามีเหตุการณ์แรกแล้วว่ามีการดำเนินเหตุการณ์มันรั่วเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐควรจะมีมาตรการในการกำกับดูแลตรวจสอบในกรณีเหตุการณ์แบบนี้ให้เกิดขึ้นซ้ำอีกแต่อย่างที่บอกค่ะว่ามันก็มีเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ซ้ำอีกเป็นครั้งที่2โดยบริษัทที่ต่างกันนะคะต่อมาค่ะที่จะบอกว่าเป็นความรู้สึกน่าเศร้ามากก็คือว่ากระบวนการในการจ่ายเขาเรียกว่าจ่ายเงินค่าเยียวยาค่ะนอกจากจะไม่เป็นไปตามมาตรฐานแล้วช้าแล้วความช่องช้ำที่เราเจอคือมีการให้ชาวบ้านนะคะเซ็นในตัวใบรับเงินบอกว่าถ้ารับเงินตรงนี้แล้วจะไม่ใช้สิทธิ์ในการฟ้องศาลก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงเป็นความน่าเศร้ามากค่ะห้ามฟ้องศาลถ้าคุณรับเงินแล้วค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะที่เราจะเน้นย้ำสุดท้ายที่สุดแล้วค่ะชุมชนระยองอะค่ะก็มีการแตกออกเป็นหลายฝ่ายเพราะว่าคอนฟลิกต์ที่เกิดขึ้นในเรื่องของการรับเงินเยียวยาค่ะต่อไปเหมือนกันค่ะตัวทนายความนะคะคดีนี้พยายามที่จะraise ประเด็นในเรื่องเกี่ยวกับของการกองทุนในการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติแต่ว่า
ศาลก็บอกนะคะว่าไอตัวกองทุนในการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติตรงนี้ศาลไม่สามารถให้ได้หรือตั้งให้ได้เนื่องมาจากว่าประเทศไทยของเราอะค่ะยังไม่มีกฎหมายรองรับในเรื่องดังกล่าวผลก็คือว่าไม่สามารถมีตัวกองทุนตรงนี้ได้โอเคค่ะแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกไปว่าข้อสังเกตที่เรารู้สึกว่ามีความน่าห่วงกังวลมากๆก็คือว่าการเซ็นรับเงินแล้วบริษัทต้องให้ชาวบ้านเขียนชื่อค่ะว่าแล้วก็ลงนามว่าเราจะไม่ทำตัว legal action against company เลยโอเคค่ะอันนี้คือในส่วนของตัวระยองนะคะที่ตัวกรณีศึกษาแล้วก็กรณีศึกษาที่3ค่ะที่อยากจะพูดถึงจริงๆแล้วอาจจะขออธิบายเบื้องต้นก่อนว่ากรณีที่1กับกรณีที่2นะคะในเรื่องของเมืองทองเลยก็ดีหรือว่ากรณีของน้ำมันรั่วบริเวณระยองก็ดีนะคะเป็นความเสียหายที่มันเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นการเยียวยามันควรจะเกิดขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพแต่ในส่วนของกรณีที่3เนี่ยค่ะเป็นข้อเท็จจริงที่เราพยายามที่จะศึกษาก็คือว่าตัวของจันทร์ Industrial Development Zone ซึ่งเป็นส่วนที่โครงการพัฒนายังไม่เกิดขึ้นเพียงแต่ว่าความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้วอาจจะขอปูแบ็กกราวด์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจันทร์โซนพื้นที่ของจันทร์ค่ะจริงๆแล้วจันทร์ค่ะมีแผนในการทำท่อก๊าซตั้งแต่สมัยปี 1993 ถึง 1994 เป็นสักพักแล้วค่ะตอนนั้นก็มีการเขาเรียกว่าเกิดคอนฟลิกต์ขึ้นในพื้นที่ท้ายที่สุดค่ะก็ไม่มีเขาเรียกว่าก็จะไม่มีการท่อก๊าซไทยมาเลนะคะแต่ว่าก็จะมีอุตสาหกรรมอื่นเกิดขึ้นในส่วนปี 2002 นี้เองนะคะก็จะมีเขาเรียกว่าค่ะก็มีการคอนฟ lict เกิดขึ้นแล้วในช่วงนั้นต่อมาค่ะในปี 2016 อีกรัฐบาลก็มีแผนที่จะทำท่าเรือน้ำลึกในส่วนบริเวณดังกล่าวอีกต่อมา 2019 รัฐบาลก็ได้มีการกำหนดแผนอีกที่บอกว่าให้เป็นอุตสาหกรรมในลักษณะของอุตสาหกรรมเพื่ออนาคตก็เป็นพื้นที่ที่ลงในจันทร์อีกเหมือนกันสิ่งที่เราเห็นชาวบ้านทำยังไงบ้างคะชาวบ้านในพื้นที่นะคะก็พยายามคัดค้านโครงการที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ตลอดส่วนที่2ที่ชาวบ้านพยายามทำก็คือว่าเรียกร้องให้รัฐบาลพยายามทำตัว SEA ความน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่าไอ้โปรเจกต์ปี 2009อะค่ะที่บอกว่าจันทร์ City Progressive Industrial Model Project of the Future พอเราไปถามชาวบ้านจริงๆเขาอะค่ะชาวบ้านบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยไม่มีใครรู้มาก่อนเลยอยู่ๆปุ๊บก็โผล่ขึ้นมาในแผนค่ะต่อไปค่ะผลก็คือว่าชาเลนจ์เราคืออะไรเหมือนเมื่อกี้ที่นักวิจัยบอกไปว่าไอตัวจันทร์อุตสาหกรรมก้าวหน้าค่ะไม่มีการให้ข้อมูลทั้งสิ้นเลย lack of the right to access information ในพื้นที่คือแย่มากอันที่2ค่ะเป็นแพทเทิร์นซ้ำๆที่เกิดขึ้นมีการฟ้องคดีเกิดขึ้นมีการคุกคามเกิดขึ้นการฟ้องคดีโดยการฟ้องคดีต่อนักปกป้องสิทธินี้เป็นประเด็นที่อยากจะไฮไลท์มากๆเลยค่ะแม้ว่าปัจจุบันนี้ล่าสุดปี 65 อัยการจะมีคำสั่งไม่ฟ้องชาวบ้านแต่ท้ายที่สุดคืออะไรคะชาวบ้านจะต้องเดินทางไปกลับ 2,000 กิโลเพื่อจะมารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจต้นทุนที่เสียไปตรงนี้ค่ะหรือความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นตรงนี้เรายังจะต้องทางพวกภาคสังคมอะค่ะเราต้องทำกันบ้านกันหนักๆมากๆเลยในส่วนของการรณรงค์ไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นต่อมาค่ะagain ค่ะสุดท้ายที่สุดที่เราอยากจะบอกว่าความชาเลนจ์หรือสิ่งที่เราเจอทุกครั้งเลยก็คือว่าทุกพื้นที่เราไปความแตกแยกเกิดขึ้นพอไปแล้วเราก็รู้สึกความเซนส์ของความเศร้าความขัดแย้งความแตกแยกซึ่งสิ่งนี้เราไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะคะแล้วก็ต่อมาค่ะคือสิ่งนี้ของจันทร์นะคะที่อยากจะบอกไปแม้ว่าไอเมกะโปรเจกต์ต่างๆมันยังไม่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่เราอยากจะให้ทางการเยียวยาเกิดขึ้นก็เพราะว่าความแตกแยกมันเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการเยียวยาที่ดีที่สุดของชาวจันทร์ที่เขาไปฟังมาก็คือว่าจะต้องมีการเขาเรียกว่าเป็นการมาตรการในการป้องกันความเสียหายมากกว่าที่จะเกิดการเสียหายแล้วเยียวยาอันนี้คือเป็นสิ่งที่พี่น้องชาวจันทร์เขาอยากได้ค่ะต่อไปค่ะก็จะเป็นในส่วนของตัวobservation พูดไปแล้วไม่เป็นไรค่ะเป็นพื้นที่ของจันทร์ที่เขามีการออกมาปะทะกันนะคะระหว่างตำรวจกับกลุ่มที่ออกมาปกป้องพื้นที่ค่ะต่อไปค่ะสไลด์ต่อไปเลยค่ะ
ตรงนี้ recommendation อาจจะเยอะๆหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวสรุปให้ฟังเป็นสั้นๆนะคะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ชาวบ้านอยากได้มากๆเลยก็คือว่าการเข้าไปมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นของการดำเนินการโครงการเพราะทุกครั้งนะคะตอนนักวิจัยลงไปกับชาวบ้านเนาะ mindset ของทุกคนนะคะเขาไม่ได้กีดขวางการพัฒนาแต่เขาต้องการการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมแต่ตรงนี้ค่ะรู้สึกว่าเรายังขาดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้คอนฟ lict ก็ยังเกิดขึ้นบ่อยๆแน่นอนค่ะต่อไปค่ะเราอยากจะให้ทางตัวของรัฐเองหรือว่าทางตัวของบริษัทเองอยากจะไฮไลท์นะคะว่าหยุดหรือว่ายุติการฟ้องคดีปิดปากกับกลุ่มผู้ที่ออกมาปกป้องทรัพยากรธรรมชาตินะคะจริงๆแล้วแม้ว่าประเทศไทยอะค่ะจะพูดตลอดเวลาว่าเรามีกฎหมายป้องกันนะคะการฟ้องคดีปิดปาก161/165/2แต่ตัวนักวิจัยก็ได้มีโอกาสทำการวิจัยไปอีกว่าหลังจากที่ตัวมาตรา1กับ152ที่เราเรียกว่าเป็น anti slap law เนี่ยค่ะบังคับใช้ยังไงบ้างผลก็คือว่าจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะมาตราดังกล่าวยังไม่ถูกหยิบยกมาใช้ยังไม่ถูกหยิบยกมาใช้ไม่เท่ากับว่ายังไม่รู้ผู้พิพากษาหลายท่านหรือทนายหลายท่านเองก็ยังไม่รู้ว่าเรามีมาตรการตัวนี้ใช้เพื่อป้องกันการฟ้องคดีแล้วอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราในฐานะภาคประชาสังคมค่ะอาจจะต้องมาคิดกันอย่างจริงจังแล้วค่ะว่าเราจะรณรงค์เรื่องของการป้องกันการฟ้องสแลปยังไงได้บ้างแล้วก็ต่อค่ะโอเคค่ะก็เดี๋ยวนะคะทั้งหมดเนี้ยค่ะก็จะเป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะเสนอนะคะเดี๋ยวอาจจะมาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนได้ต่อขอบคุณค่ะ Thank you very much for showing us brief case studies, and I think they will generate some excellent questions later. And so next, before we hear from Catherine, we're going to have a short video. This is from the communities in the Tilawa Special Economic Zone. As Jens and I mentioned, Earthwise work with communities in Tilawa to design a community-driven operational grievance mechanism, where they designed the process and the mechanism, and then tried to push for that to be put in place by the project operator. တီလောအထူးစီးပွားရေးဆိုရင်ပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒေသမှာအခုလိုပေါ်ပေါက်လာဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့မြင်ပါတယ်နံပါတ်1ခုနပြောတီလောအထူးစီးပွားရေးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒေသမှာ400လေးတို့လောက်လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီရဲ့ဒေသမြင်ပါတယ်နံပါတ်1ခုနပြောအပိုင်းကအနေနဲ့အစိတ်ပိုင်းက400လေးတို့လောက်လိုက်တယ်ဒီရဲ့ဒေသနဲ့ဒီရဲ့အထူးစီးပွားရေးဒီရဲ့တက်နေတဲ့ကိုကြီးကိုပြောင်းနေရတယ်ထေကဒါကကျွန်တော်တို့ဒီမနေ့ကကျွန်တော်တို့ဒီကြားရကနေလိုက်ပြီးအတက်နဲ့ပြောင်းလို့ရအောင်လုပ်ရတယ်ဒါဒီဖြစ်တဲ့စီးပွားရေးကိုဘယ်လိုမှမတိုက်ခိုက်ဒါပေမဲ့အထူးစီးပွားရေးဆိုပြီးလောကနိုင်ငံတော်ပြည်သူတွေအထူးစီးပွားရေးဆိုပြီးဖွံ့ဖြိုးနေတာဖြစ်နေတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီကဒီလောကဒေသနာနိုင်ငံတော်ပြည်သူတွေအထူးစီးပွားရေးဆိုပြီးဖွံ့ဖြိုးနေတာဖြစ်နေတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီကဒီလောကဒေသနာကတော့ဒီအထူးစီးပွားရေးတုံးဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့2013ပေါ့နော်2013ဇန်နဝါရီမှာစပြီးတော့မြို့ပြည်ကြီးကလည်းဒီကတော့ဒီနေရာမှာ1996ခုနှစ်မှာပြည်ပြည်စီမံကိန်းပြန်ပြီးတော့စမှာတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ဒီနေရာနေပြီးတော့အထူးစီးပွားရေးလုပ်နေတာ2017စီမံကိန်းပြန်ပြီးတော့စမှာလို့ဆိုတာကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့14ရက်ဒီနေရာနေပြီးတော့ဒီနေရာနေပြီးတော့ဖြစ်ပြီးတော့ဆန္ဒပေးနိုင်လို့ဒီနေရာတော့ရပောင်းစလေးတက်ခံပြီးတော့လူတိစနေလာကတော့ဒီနေရာပြီးတော့အထူးစီးပွားရေးပြန်ပြီးတော့ဒီဆောင်ရတော့ရပောင်းပြီးအကြခံပြီးတော့လူတိစနေလာကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာပြီးတော့အထူးစီးပွားရေးကိုပြန်ပြီးတော့ဒီဆောင်ရဆိုတာကျွန်တော်တို့သိရတယ်ဗျာဆိုတော့ကျွန်တော်ပထမဆုံးစပြီးပြောင်းလာတဲ့အချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်မိုးတွင်းဘက်မှာဒီနေရာလေးအကုန်လုံးကစီတာကြီးရဒီကျွန်တော်ဒီအခုလက်နေတုံးလေးစတာပြီးနေတာအဲ့လက်နေတုံးလေးစပြီးစီတာကြီးတယ်ရေနှိမ့်လိုက်ရေအဝါပဲပါဒီနေ့ပဲတဲ့အဲ့လက်နေတုံးလေးဒီစပြောင်းလာတယ်လေရှိတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ပဲတဲ့လေအတက်ရဲ့ဒီစပြောင်းလာတယ်ဒါတွေကတော့နေမရှိတဲ့အကွင်းကြီးရောကျွန်တော်တို့ခုချိန်ကြီးဒါနဲ့အဆုံးဆုံးနေဒီကလူတွေရဲ့ခုနပြောလို့ကျွန်တော်ရှင်းမှပြောရတဲ့မြေကြီးဘုံကနေအတန်လောင်းမှုတွေအဆုံးဆုံးနေရုပ်တရက်ဒီမြေကြီးကိုဆုံးဆုံးလိုက်တာခေါင်းပါကျွန်တော်ရှင်းမှပြောရတဲ့မြေကြီးဘုံကနေအတန်လောင်းမှုတွေတို့အစားထိုးကူလာမိရပါဘူးကျွန်တော်မှဆုံးဆုံးလိုက်တာခေါင်းပါတို့အစားထိုးကူလာမိရပါလို့ကျွန်တော်ကပြော
2014ခုနှစ်မှာဂျွန်9ရက်နေ့ဂျွန်9ရက်မှာ2014ခုနှစ်မှာဂျွန်9ရက်နေ့ဂျွန်9ရက်မှာကျွန်တော်တို့ဂျပန်ကိုတွားခဲ့တူတူတွားခဲ့အဲ့ဒါဂျိုင်းကာဒီသူ့ရဲ့ guideline တွေနဲ့ကန့်ညီမှုမရှိဘူးလိုက်နာမှုမရှိဘူးတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့အဲ့တော့တူတူမြို့မှာကျွန်တော်တို့ဂျပန်ရဲ့ဂျိုင်းကာရဲ့စုံစမ်းစစ်ဆေးဥက္ကဋ္ဌကိုတော့ပို့ခဲ့စုံစမ်းစစ်ဆေးဥက္ကဋ္ဌကိုတော့ပို့ခဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်ကဂျပန်ကိုတော့ကျွန်တော်တခါပြောခဲ့ဘူးလေဗျာမင်းတို့တပတ်လည်းလာပြီးကိုကျွန်တော်ဂျပန်မှာပြောခဲ့တာမျိုးရှိတယ်ကျွန်တော်ခြိုက်တာကိုကျွန်တော်ဘာမှပြောခဲ့တာမရှိဘူးအရင်အဲ့လိုတန်လူခံလာရတယ်2015ခုနှစ်နိုဝင်ဘာ14မှာကျွန်တော်ဂျနီဗာပြည်စဉ်တစ်ခုသွားခဲ့တယ်။သွားတဲ့ရေကြတော့ယူကန်ကိုအစည်းအဝေးသွားတဲ့တယ်။နိုင်ငံကအစိုးရအဖွဲ့အစည်းကိုတည်နေတယ်။ဒီလိုပါလေကျွန်တော်ချိုးဖောက်ခံရတဲ့ပြည်တော်ဒေသခံတွေရဲ့အခွင့်အရေးအကျိုးစီးပွားတွေကိုကျွန်တော်တို့ကာကွယ်နိုင်ဖို့လို့ကျွန်တော်တို့ဒေသခံတွေကြိုးစားနေတာဒီ CEO ကြီးကကျွန်တော်တို့ဒေသခံတွေဒီအချိန်မှာကြိုးစားနေတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ယုံကြည်ချက် CEO ကြီးကတခုဖြစ်လာခဲ့လို့ဆိုရင် CEO နဲ့ကောင်ဖယ်ပေါ်နေတဲ့သူတွေအစိုးရအဖွဲ့အစည်းတွေကဂျင်းမြုပ်နေတဲ့သူတွေဒေသခံကိုယ်စားလှယ်တွေဒေသခံတွေရဲ့ခြားတဲ့အများကြီးကိုအပြုသဘောဆောင်တဲ့ပေါင်းစပ်မှုတွေရှင်းပြီးမှုတွေကိုအများကြီးကြားနိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာဒါကျွန်တော်ရည်ရွယ်ချက်ပုံမှန်ဘယ်လိုပဲစိတ်တော်မှုတွေကြုံလာရှိနေလို့အစိုးရအတိုင်းကမ္ဘာပေါ်ကရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုတိုင်းဒေသခံတွေရဲ့အခွင့်အရေးကိုလေးစားစေခြင်းဒေသခံတွေရဲ့အတန်ကိုနားထောင်ပေးစေခြင်းဒါဒီစီမံကိန်းလုပ်တဲ့နေရာမှာအောင်မြင်မှုတစ်ခုလို့ကျွန်တော်မြင်တယ်Okay, so next we're going to hear from Catherine, and just first of all, my apologies, I think Catherine wanted to speak a little bit to introduce that video, so I may have messed up the order of her presentation, so sorry for that, Catherine. I don't think I put up it. So I've been wanting to training, my opinion by now, where you are. Thank you so much for joining. I think Jan offered a great introduction for me, and I don't need to repeat. I just want to start by saying that just as happy as I am to be here sharing about this, certainly would have been better it was someone like Ivan presenting his given the great work that they have been doing on the COGM. But as I'm sure now, given that ongoing situation that we are, it's not really so I'm going to share a little bit about this community-driven implementation model for COGM, which Yen introduced to you earlier, and then you heard a little bit from Ivan just now. And as Yen mentioned, the idea around this model is center rights holders in one particular road to remedy in OGMs. This was a project started with those rights and is now in collaboration between efforts ground.
I'm going to, okay, yeah. I mean, I wasn't sure if I was doing a screen share or not. I think the first line is dungeon. Catherine, could I just ask you to make sure that you're staying close to your mic so that we can hear you nice and clearly? Oh gosh, yes, I'm sorry. No. A little on the tech side, I'm not in control of the slides, right? Do I need to? No, I think that we are doing the slides for you. Okay. Great. So Yen covered a lot of this, so I think I'm going to go quickly through the first ones. You know, as you heard from her, OGMs are one potential alternative. They're becoming more and more of an expectation before companies, in some cases, they are required. If you go to the next slide. Yes, sorry, next slide, please. Great, thanks. And yeah, so actually the idea of rights holder involvement in OGMs goes back a really long time. And perhaps given its failures to live up to its promises so far, this conversation around rights holder involvement, centering rights holders, has kind of re-emerged in discussions. Go to the next slide, please. Also, you know, there are a number of reasons for rights holder involvement in OGMs. As you know, practitioners, I think the rights-based argument is pretty critical, but I think we tend to hear more often the business-based argument that, you know, it just makes sense if you want to have a mechanism work that the people impacted would be involved. Next slide, please. And there are different ways to be involved in an OGM. You know, a community might provide input on a company mechanism, co-design it, or what we're talking about today, and which Yen introduced, the community may design their own mechanism and propose it to the company for negotiation. You can go to the next slide. And so this, what we heard from Yen was kind of what this model might look like in practice. So Yen is a design committee member. He's one of the community leaders in Ottawa that has been working really hard on designing this CDOTM. I hope you found from the video some of the context, you know, understanding that there were a number of significant impacts due to the feeding space elected on itself. And that the community members sought remedy through different channels on the question. You can go to the next slide, please. So now I just want to share a little bit with you about how the whole process unfolded with the CDOTM. You know, after first working with the community, trying to seek remedy through other channels, it was their decision that trying to design a CDOTM was desirable and feasible. And that focus is a critical first step in this approach. And so what this looked like was, I was working on these rights at the time. We worked alongside this design committee, this elected group of community leaders, held many different workshops and meetings. And these were not just focused on the technical design itself, like on what they want the mechanism to look like, but it was also very important for them to have strategies for broader community involvement. They held a number of outreach meetings and workshops, developed materials that were accessible to various groups within the community. For one example, there are images. Another
Another big focus of this process was advocacy. To get support for the CDOGM model first. So, for example, as you see in the photo below, that was Ivan speaking at the UN Forum in Geneva on the topic of access to remedy and CDOGM. And later, this advocacy focused on seeking to negotiate the draft mechanism itself. And you can go to the next slide. So in late 2016, the design committee had a full draft. It's available on the Business and Human Rights Resource Center's website. If you're interested to see it, there is an English version available as well, and a visual version of it. Once it was finished, the design committee spent months trying to engage with the project stakeholders, get their feedback on it, ultimately to try to negotiate an agreement to implement this mechanism. Unfortunately, after a few meetings with different project stakeholders, the project developer decided instead to hire a consultant to create a different mechanism, the Federal Complaints Procedure, or PCMP. This was publicly critiqued, which is also available on the Business and Human Rights Resource Center's website. And later, the project stakeholders signaled a willingness to revise the mechanism based on community input. You can go to the next slide, please. And so up until, from that time and up until the design committee did just that. They sought to engage with their project stakeholders on a redesign. So making changes to the TCMP so that it would better align with what they had proposed in the CDOGM. Those conversations were ongoing. And so, the current situation right now, compounding the very serious impact that the people in Myanmar right now, because of the political situation. On top of all of that, people are continuing to face project work. These are a few examples that were highlighted by community members of things that are still happening right now. There are, while some companies have left and stopped operations, there are some factories that are operational. People are really concerned about impacts from those factories, which don't appear to be monitored. There was progress on the SEZ up until everything started to happen in the country and companies left, which left a number of families without land and without having ever gotten compensation for their land. Another issue that has been difficult is that the platforms, things like the TCMP, as faulty as they were, even those are not really available anymore. People living there don't really have access to information about what's happening in the special economic zone, who to talk to. It's very difficult to stay in touch with people. They don't actually even know if the TCMP is still running on the land compensation. They tried to use the TCMP and just got it. So we can go to the next slide. And I will, now I'll try to wrap this up quickly because I do hopefully have a lot of time for conversation. In terms of reflections, it's quite mixed. I think the quote at the top, and this was actually from a couple years ago, I think this captures quite well what the community members, the design committee, were able to achieve despite quite difficult circumstances. In the very beginning, it was really, really a struggle
struggle to even get the idea of the need for a remedial mechanism taken seriously. In Hawaii, as of 2020, they were not able to have the CDOGM as itself accepted. It did push that conversation very far. And so I think, in terms of thinking about this as a model, given what they achieved in the difficult context does show potential of this model. The process, though, also highlighted some bigger challenges about getting companies actually engaged in rights respecting community-centered processes. We hear this language more and more, this idea of putting rights holders at the center and meaningful engagement. You're hearing this from companies more and more. But you're not seeing it. And this is, this is one of the biggest struggles that we're seeing. I think that a lot of the challenges with getting the CDOGM accepted and operationalized was not because of a deficiency in the mechanism, but because it was demanding exactly this type of rights holder-centered process. And so I think that's kind of a bigger issue that we, that we really want to address. And so I will leave it there, just again, because we can have plenty of time for discussion. So thank you again. Thank you very much, Catherine. I think particularly with this CDOGM, it's really interesting to see the huge difference between the language and the ideals and the guiding principles and the reality of how other stakeholders, in the case of Tilawa, we saw the funder, JICA, the Myanmar government and companies show such resistance to the idea of treating communities as an equal partner. Before I open the floor for questions, I wanted to ask one to Evandro first. And we've had almost 10 years of the UN Guiding Principles. The communities in Rayong faced an oil spill in 2013 and another spill in 2022, so almost 10 years. So I was wondering if you'd seen any changes in how the government and the company responded back in 2013 compared to the more recent spill. And a second question is, do you as a community feel like you've been able to respond differently given the experiences that you've had? Like, what advice would you have for communities facing similar problems? Thìถามว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงไหม จากรวมมาปี56ใช่ไหมฮะสิ่งที่เห็นก็คือสัตว์น้ำหายไป10 ปีสัตว์น้ำที่เคยมาตามฤดูกาลก็ไม่มายกตัวอย่างเพื่อเห็นว่าสัตว์ทะเลหรือทรัพยากรเขามีวงรอบของเขาในการเคลื่อนตัวไปตามอ่าวที่มีความเหมาะสมของอ่าวระยองที่มีกายภาพที่เหมาะสมมีความลึกไประดับลึกไม่ได้ลึกบุบว่า1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตรซึ่งเป็นแหล่งเพราะพันธุ์แพร่ภายหลบมาสืบห่วงโซ่ได้ชัดเจนกุ้งเคยมีห่วงโซ่หลักที่เข้ามาตามวงรอบของสัตว์น้ำที่เขาจะมาและนำพาห่วงโซ่ต่างๆกุ้งเคยเข้าปลากระตักเข้าปลาเศรษฐกิจเข้านักล่าเข้าแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำมันรั่วเมื่อปี56ทำให้ห่วงโซ่ต้นๆเริ่มหายไปนะครับหายได้ยังไงเราไม่มีความรู้เรื่องเคมีแต่เรารู้ว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าปิโตรเคมีหรือน้ำมันดิบถูกสารสลายคราบกดจมลงไปในทะเลเป็นจำนวนเท่าไหร่เราไม่ทราบ
ว่าจะทำไมเข้าใจตรงนี้สักนิดหนึ่งคือหมายความว่าหลังจากถูกกดจมไปก้นทะเลด้วยน้ำมันกับสารที่กดจมทะเลเกิดก็มีสารตกค้างอยู่แน่ๆก็อันที่สองที่ถามว่ารัฐบาลทำอะไรบ้างสิ่งที่เห็นก็คือบริษัทให้งบประมาณรัฐไปฟื้นฟูตามรูปแบบที่บริษัทกำหนดเนี่ยเช่นปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำสร้างบ้านปลาจัดกิจกรรมบนบกนะครับปัญหาอยู่ในทะเลครับแล้วก็คือการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมันเป็นการเพิ่มเติมสัตว์น้ำมันต้องทะเลสมบูรณ์เท่านั้นถึงจะเกิดผลแต่คุณใช้วิธีขับปลาไปปล่อยแล้วมาบอกว่ารับผิดชอบแล้วและมีน้ำซ้ำที่เจ็บปวดเราเป็นชาวบ้านไม่สามารถเถียงได้เขาใช้วิชาการมาสแตนตาบอกว่าตรวจวัดค่าน้ำแล้วไม่เกินค่ามาตรฐาน30-40 สถานีวิชาการเราเคยถามเขาว่าปีลงมาทั้งหมดกี่ครั้งเขาบอกว่า2 ครั้งเป็นอย่างน้อยแล้วก็บอกว่านั่นแหละอยู่ในไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานแต่เราชาวบ้านนะเราสำรวจกันทุกวันโดยเครื่องมือและอาชีพอยู่ในพื้นที่อยู่ในเหตุการณ์แต่ข้อมูลเราไม่เคยหยิบเอามาศึกษาเปรียบเทียบถึงความเปลี่ยนแปลงและก็ใช้วิชาการนั่นแหละมาสแตนตาว่าทะเลระยองสู่สภาวะปกติแล้วประมาณนี้ถามต่อเลยครับ Thank you very much. Okay, so questions from the floor. If you could let me know which organisation you're from and who would like to answer your question. I, Mr. Pyobo Kumar, belongs to the indigenous people of Mundun Sunkham, Assam, India. I have seen the pictures. From the pictures, I am able to understand that a large number of people are living under the poverty line. They are suffering from their essential commodities, from their hajj, water, etc. But now I am going to say something that I would like to draw your attention by highlighting new points. Assam is a very much disturbed state by the migrated people economically, socially, and environmentally as well. Hence, we the indigenous people of Mundun Sunkham, Assam, Northeast India, requesting our government of India to provide us inner line system in Assam as well. Second is worldwide commercialization of various indigenous rice varieties of Assam like Joha, Boda, etc., which will develop GPA of our country. Hence, we the indigenous people of Mundun Sunkham, Assam, Northeast India, requesting you all to help us in the field of agriculture by providing us new technological tools, hybrid seeds, etc. We the indigenous people of Mundun Sunkham, Assam, Northeast India will be very grateful to you forever. And next I am going to say, we the indigenous people of Mundun Sunkham, Assam, Northeast India, requesting to the government of India
through this platform to rename the name of Steel Road as Sukaha Road, because he was the one who actually found that road while coming from Yunnan province of China to Assam, and it took almost 3 years. I'm sorry, I'm going to have to interrupt you because we have a panel here for questions. Yes. So maybe if you could, if there's a question you'd like to ask, please ask it, or if you want to just Yes, sir. I'm perhaps. Yes, I'm going to put questions. 3 years, 1225 to 1228 AD. If it opens, it will help our people economically and culturally. Example, trading, tourism, and assimilation of culture. Now, I want suggestions from you. Please. Is there a specific sort of question that you have? What? Yeah, do you have a question for the panel? Is it just something you would like to ask the members of the panel? Our people, those who are living in Assam and Nagaland, Meghalaya, Mizoram, the people do not go to southeastern countries because the road, which name is Stillwell Road, that road is closed. It is unknown. Perhaps there is a great mystery. The similarities among the people, Assam, and with the southeastern people. Is there anyone on the panel who would like to respond? The question is, if the people will go to get a chance, they will be rich. It means their condition will be good. But the Indian government or our government did not do that. Moreover, I'm going to stop you there, I'm afraid. Thank you for sharing the stories you have of the struggles you're having. I think you are facing some of the same problems here we've heard about access to remedy, the failure of the Indian government to respect or to fulfill those obligations, but I'm going to open the floor to any other questions. thank you, sir. Thank you. Yeah, the one down the right. Thank you so much. I'm Antakan. I'm from Arunachal Pradesh, representing Indigenous Research and Advocacy Divan. It's our small collective of young people. So I just wanted to, highlight that there is a pattern among our struggles, or let's say negotiations with, these kind of repressing governments, where data are being manipulated. Our elder here mentioned about how marine data is manipulated, while on ground it's completely different, right? And we might not have all the database, we might not know the exact numbers, but we do know the ground realities are very different. It's the same in our place, but the government has supposedly the accurate data, and they do the study. They are in control of that study. They manufacture the data. So when we talk about access to remedy, how are we addressing this big, issue? Thank you. Would anyone like to take that question? คำถามนะครับที่ว่าการแก้ปัญหาหรือรวมถึงการฟื้นฟูมันต้องหาเหตุก่อนเหตุก็คือข้อเท็จจริงนะครับการที่จะแก้หรือเป็นสับเปลี่ยนอะไรนะถ้าข้อเท็จจริงไม่ชัดในเรื่องของการรั่วไหลของจำนวนปริมาณ
รวมถึงการใช้สารคุณหมอบอกทีนี้ถ้าข้อเท็จจริงคุณไม่ยอมรับการแก้ปัญหาจริงคงไม่เกิดนะครับถ้าคุณบอกมาว่ารั่วเท่าไหร่ยอมรับยืดอกมาเลยรั่วเท่านั้นลิตรเท่านี้ลิตรปัญหาไม่ยากอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดเผยข้อเท็จจริงไหมรัฐเองมีอำนาจในการที่จะตรวจสอบเพราะการขนส่งขนถ่ายหรือการจำหน่ายการใช้เรื่องต่างเนี่ยมันมีตัวเลขมันชัดเจนอยู่แล้วแต่ทำไมรัฐไม่ใช้หน้าที่ไปเอาความจริงมาเพื่อนำไปสู่การแก้ไขได้เกิดขึ้นจริงนะครับถ้ากลับแต่ยังคิดจะปกปิดเอื้อทุนอยู่เชื่อได้เลยว่าการอยู่ร่วมอย่างมีความสุขระหว่างภาคธุรกิจมันก็เลยไม่เคารพสิทธิมนุษยชนเป็นแบบนี้มาตลอดการคุ้มครองมันไม่มีนะครับค่ะเดี๋ยวอาจจะขอเสริมนิดนึงนะคะคือว่ากรณีนี้ค่ะมันจะมีกรณีพื้นที่ของจนาค่ะที่เขาพยายามที่จะทำเขาเรียกว่าเป็นไม่ใช่สนามมีหลายพื้นที่ค่ะที่จะให้เยาวชนในพื้นที่อะค่ะโดยให้มีเรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนแล้วก็ทำCHIA อะค่ะ Community Health Impact Assessment ซึ่งส่วนนี้ค่ะทางของทางภาคสังคมของเราอะค่ะก็มีความพยายามอยู่โดยการที่ให้ local wisdom มารวมกับ local ของนักวิชาการนะคะเพื่อจะใช้เป็นหนึ่งในหลักฐานยื่นประกอบสารพิจารณานะคะแล้วก็คิดว่าประเด็นนี้ค่ะน่าจะช่วยได้ในการทำให้พยานหลักฐานของเราอะค่ะมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ I just wanted to add another follow-up question, which is that in the examples you gave, the case studies of the Lloyd Gold mine, you mentioned that the communities worked with, I think, technical experts to produce a rehabilitation plan. So they had access to technical data and information, but it sounds like it wasn't accepted or listened to by the government. So do you have any more information on that? Yeah, sure. เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเพราะว่าได้มีโอกาสได้คุยกับทนายความที่คดีทำคดีนี้ค่ะขออนุญาตคุณเฉลิมศรีเนี่ยประเด็นนี้นิดนึงอะค่ะว่าทำไมแผนฟื้นฟูของเลยอะค่ะทางหน่วยงานรัฐอะเขาถึงไม่ยอมรับอะค่ะค่ะ talk to the lawyer will explain ข้อแรกเลยเนี่ยเขามองว่าชาวบ้านเรื่องมากแผนมองว่าชาวบ้านเรื่องมากเนื่องจากว่าชาวบ้านพยายามเสนออันแรกคือแผนฟื้นฟูศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเขาเนื่องจากมันมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งในชุมชน6 หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากเหมืองแร่บริษัทมีการจ้างงานชาวบ้านในพื้นที่เข้าไปทำงานด้วยแล้วก็มันก็มีคนที่คิดว่าเหมืองทำให้เขามีรายได้ที่ได้ดีกับอีกคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรจากเหมืองแร่เลยทำให้มีความขัดแย้งกันแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยแผนการฟื้นฟูของบริษัทเนี่ยที่ทำเสนอต่อหน่วยงานรัฐนี่คือ60 ล้านบาทแต่ตอนนี้แผนของที่หน่วยงานรัฐทำอยู่ประมาณ400 ล้านบาทแผนของชาวบ้านเนี่ยมันยังไม่ได้มีการกำหนดวงเงินอะไรมาแต่ที่ชาวบ้านต้องการคือให้มันมีการเคลียร์ทำความสะอาดอย่างแท้จริงอย่างรูปที่อาจารย์ปิ๊กได้โชว์ไปเมื่อครู่มันคือพื้นที่บอกกับเด็กตากแร่เนาะคือพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นที่ทิ้งสารโลหะหนักซึ่งเป็นส่วนสำคัญเลยของการทำเหมืองที่มันจะต้องมีบ่อในการเก็บของเสียและมันต้องมีการแตกไปปัญหาของในไทยตอนนี้ทั้งที่พิจิตรแล้วก็ที่นี่เนี่ยมันไม่ได้มีการปูหรือป้องกันสารเคมีรั่วไหลการที่จะเคลียร์บ่อตรงนี้ได้เนี่ยมันต้องใช้เงินมหาศาลแล้วก็ยังไม่มีที่ไหนที่มันทำได้มันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของงบประมาณอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ชาวบ้านน่ะคือถ้าช้าไม่เป็นไรแต่เขาอยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดการของหน่วยงานรัฐก็จะเป็นในลักษณะที่ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรไปแต่ก็เหมือนกับของระยองไงฮะไม่ได้ไปสำรวจเอาของนี้ออกไปคือถ้าตราบใดที่ยังอยู่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในดินเนี่ยชาวบ้านเราก็ไม่มีเทคโนโลยีว่ามันจะเข้ารั่วไหลมา
ถึงเราได้ยังไงแต่ว่าการที่ไปสำรวจไปดูแล้วตรวจสอบค่ามันจะทำให้รู้ว่ามันอันตรายแค่ไหนแล้วก็วิธีการกำจัดควรจะมาคุยร่วมกันแต่มันก็ไม่เกิดการคุยค่ะ So I'm going to take one more question from online and then I'll come back to the room afterwards. So the question from online is, how would you recommend a company go about developing a community-driven operational level grievance mechanism like TILOR? And how should they start? So I'm going to give that one to Catherine, and then again, if you'd like to add anything as well. Okay, great. That's a good question. Thank you. So I think first off, if we're talking about a company developing an idea like this, then what we're really talking about is a co-design strategy rather than community-driven, which is not a bad thing. I think that a co-design can have a level of, in participation and decision-making authority. It's just maybe coming from a different side. And so could also be effective, and we would equally love to see more of that actually happening in practice. In terms of getting started in it, a few ideas off the top of my head would be, in any initial engagement efforts in the community, if it's depending on the relationship that the company has already, to approach it as sort of introducing the idea of this, co-design or offering, whether they wanted to design something, rather than kind of coming in with a framework already in mind, because that in itself kind of limits what's available and the way that people are able to communicate. And then in those conversations, I think one of the things that was a big challenge in Theodore was what this engagement, these conversations looked like. And then I think, deep listening is important. Having participation is not just a space for community members to share experiences. It needs to lead to action. So that these conversations, and the inputs that the community members have about what they want in a mechanism needs to be actually put into place. And if for some reason those are not possible, there needs to be really open, transparent conversations about what is and is not possible. And then just the last part, following on sort of my earlier is ensuring that they have actual kind of decision-making, participatory agency in this process, and then just being engaged with as objects of engagement, but actually have an authority in the process. Again, if you want to add anything else. Like I have mentioned before, the main point is that to get the buy-in from the community. So first of all, I would recommend that they could talk directly with the communities rather than having government as a intermediary. So because I just want to reiterate and reinforce the facts, some of the facts that I mentioned. One of the main reasons is because the people from the impact community are the best positioned to know the range of the potential impacts, and then also the most accessible way to file a complaint, because they know best how to file a complaint. What would be the easiest way for them to file a complaint rather than going through complicated paperwork. So yeah, that would be my answers. I'm so happy. Can I follow up on your point there just with one, because I think that what she just raised is critical. And thank you for raising that. And on that point,
I think one additional piece to add is there has to be a willingness for companies to listen to and engage with people in the community who are not sort of already on board with what they're doing. And, you know, it's very easy to say done community engagement if you're only talking with people who are supportive of what you're doing or who are in a better position to have these types of conversations. But to be willing to learn from a wider range of perspectives within the community who, you know, may not be easily reached or as, you know, excited about the presence of the company. ขออนุญาตอยากเสริมประเด็นนี้นะครับที่มีคนนำเสนอว่ากระบวนการการมีส่วนร่วมคนระยองรวมไม่เยอะบางทีเป็นกับดักได้แค่มีส่วนร่วมครับแต่ไม่มีองค์การกำหนดโดยใช้กระบวนการลากเราเข้าไปมีรายชื่อว่ามีส่วนร่วมแล้วนะกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้ยืนยันสถานะตัวตนชัดเจนและสุดท้ายและท้ายสุดเขาก็พูดแบบบ้านๆก็ข้ามกันไปทำกันเองนะครับเรากลายเป็นว่าเราตกหลุมพรางแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเอากันง่ายๆกฎหมายเป็นกฎหมายหน้าที่เป็นหน้าที่ผู้ละเมิดต้องรับผิดชอบเป๊ะตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดและให้ตามสิทธิที่รัฐธรรมนูญกำหนดว่าชาวบ้านมีอำนาจเหนือสิ่งใดในการเรียกร้องความชอบธรรมแค่นั้นนะครับแล้วให้ศาลที่ทรงความยุติธรรมเป็นผู้ตัดสินนะครับอย่าใช้หลุมพรางเราเคยร่วมกระบวนการร่วมและชาวบ้านด้วยความเป็นชาวบ้านด้วยความได้ความรู้แต่มีความตั้งใจถูกลากเข้ากระบวนการเป็นมานี้ตลอดครับผม Okay, so I'm aware that we are meant to finish at 12:30, but I've seen at least 3 people who are persistently and patiently waiting to ask questions. So we'll deal with those 3 questions, and yeah, obviously if somebody does need to leave, we won't be offended if you quietly sneak out now. Okay, so I'm going to start with this Vice President Butler. Yes. Sorry, I'll go you first and then you. Yes, I am. No. Okay. Respected panel, as we have seen in the video, there have been a company named JICA, JICA. It's already seen in the video. The same company has been working in India, and since it's an international company, like many have given reports to the government and all, and mostly the JICA company is working in my region, Assam, east of India, and they have been working in health sector, infrastructure, and recently, in last 10 years, they are doing a project of water supply in our region. And same like the issues that the Earth International have shown, same issue we are facing, that they are not accountable, and if we ask for any question for them, like what are the remedies or what are the things they are going to provide to us once the project is done. Recently, due to their negligence, we have lost lives also. Since the name have been coming to our notice, what can we do to make these agencies pay accountable for the damages or the threat of life that they are causing, and what the international organizations like step, because this is not the problem that only few are facing. Like in our region also, we are facing the same issues because of this JICA company. So I'm going to give that question to Catherine. Catherine, perhaps you could start by just briefly, some of the members of the audience confirming or explaining who JICA are, and just share some of your experiences of trying to hold them to account. Sure.
So JICA is a governmental agency in Japan that does supports economic development overseas. And their official involvement in DOR is, according to them, quite minimal. But as an investor and as a minor partner in the project, they do have some responsibilities. We had, when I was with Earth Rights, we had actually written a briefer out how they had violated their own obligations. So JICA has a set of procedures that their projects are supposed to follow, and they also have a complaints procedure, which, as you may have seen in the video, is what the local community members filed through JICA's objections procedures back in 2014. Unfortunately, it was unsuccessful. The JICA's guidelines at the time were not great. They have been revised since, I believe it was in 2019. Oh, I could be wrong about the exact date. Personally, I can't say that there was so much improvement. So I think, there's always an option if you're able to formally tie JICA to a project and identify impacts. You could file a complaint through their objections procedures. Our experience is that wasn't incredibly helpful. But I don't know if others might have thoughts on that. I mean, I think it's part of a wider pattern of international funding institutions like the IRC not really considering themselves to be liable for the harms that they have done. We saw with the IRC, it was sued by Earth Rights for a project it funded in India, and its main defence was we aren't immune from suit. And so I think as part of access to remedies, the idea that funders, whether that's banks or international institutions or government bodies like JICA, need to be held accountable, and at the moment a lot of those mechanisms are not in place. I'm going to move on to the next question. Yeah, thank you. Mr. Setia from Assam and of Northeast India, I through to draw the attention of the banks, the burning problems of the indigenous people of Northeast India, Assam, Meghalaya, and some Northeast countries are suffering from due to internal aggressions of the people of other parts of India, because the indigenous people of this region are suffering earth rights there, they're losing their earth rights politically, and the political rights, social rights, etc. due to lack of the inner land permit. What is there in other states neighboring Assam? That is Meghalaya, Arunachal, Nagaland, they are having the inner land permit, but Assam is lacking of it. So I just the indigenous people of Assam seeks remedy of their exploitations to what the aggressions of the people of other purpose are cause suffering. That's my question. Thank you. Is there anyone on the panel who would like to try and address that? If not, in the interest of time, so I'm going to move on to the next question as well. Thanks for the presentation. Actually, I want to mention an important point here, which is connected to our elder presented earlier, talked about water quality, etc. And also my colleague from Arunachal Pradesh also was to talk about. I am representing an Association of Artisanal Fishers from South India. So I happen to see a particular phenomenon in terms of access to remedy process often blocked by scientific institutions. The sense that
So once, for example, in our context, the beach erosion or sea erosion happened because of the port project in our area. But the scientific community say, no, the sea erosion is not happening due to the port development. Because of that, this is something similar to water quality. Because of that, around 10 villages, they have lost many areas of the land, houses, buildings, etc. Then the scientific community say there are no sea erosion due to the port development. Then government said, no, it is not due to the port development, so why should do compensation for you? So in such scenario, what we should do? And even if you go to the court to seek the justice for this, then court will say, what is the scientific study you have? Then they look at the scientific studies by these institutions. So look at the scientific study. They don't say that it is caused by the port construction. But our indigenous science, we know, we go everywhere, every day, do fishing activities, we live there, we know what's happening there. But they say it is indigenous science. What to do with the science? So they not only manipulate the data, they do data fetching, and they also deliberately, there is a deliberate attempt to undermine or inferiorize the indigenous science as well. So, what we do? Does anyone would like to take that question? คำถามโดนใจเลยครับขอบคุณกับคำถามเลยนะครับจะตอบให้ชัดเลยจากผู้มีประสบการณ์เลยตรงดูกับตัวเองบอกได้เลยว่าที่เกินไปเบื้องต้นมารัฐอ่อนแอรัฐอยู่ใต้อำนาจทุนและผู้ที่มีความรู้ในด้านวิชาการวิทยาศาสตร์ไม่เคยมองพวกนี้เป็นผู้ละเมิดหลังจากทำรายงานวิจัยประเมินศึกษาแล้วจับตามมาด้วยค่าดำเนินการบินเงินสดที่คุณต้องจ่ายค่าดำเนินการเป็นจำนวนเงินเท่านั้นและก็บอกได้เลยว่าความเปลี่ยนแปลงในด้านกายภาพที่ไปทำลายปฐมภูมิมันย่อมเกิดทุติยภูมิความเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไปทำลายความสมดุลในเชิงพื้นที่เกิดแน่นอนกับการกัดเซาะและอย่ามาบอกว่าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นไปไม่ได้แต่ผู้ที่มีความรู้ในด้านวิชาชีพกับใช้วิชาชีพมารับรองความชอบธรรมในผู้ละเมิดนี่แหละครับคือเหตุผลที่เราโดนเข้ามาในเมื่อรัฐอ่อนแอครับผมโอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเสริมนะคะจริงๆแล้วว่าค่ะกรณีนี้ค่ะเราเข้าใจแล้วเราเห็นปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีกรณีเคสหนึ่งอะค่ะถ้าเกิดว่าเป็นกรณีขององค์เจ้าหงสาค่ะที่เขาพยายามที่จะเทรนนิ่งชาวบ้านให้รู้จักการเก็บข้อมูลที่เพื่อจะใช้เป็น reliable source นะคะตรงนี้ค่ะต้องอาศัย technical support นะคะจากนักวิชาการทั้งนี้เพราะฉะนั้นอะวิธีการที่จะได้เขาเรียกว่าประหยัดต้นทุนนะคะก็อาจจะต้องทำงานร่วมกับอะคาเดมิกในพื้นที่อะค่ะแล้วก็เอานักวิชาการจากอะคาเดมิกจากคณะต่างๆอะค่ะมาช่วยกันซัพพอร์ตการทำงานของชาวบ้านในพื้นที่ที่สำคัญนะคะเราต้องมีการเก็บข้อมูลอย่างต่อเนื่องแล้วก็วิธีการเก็บข้อมูลจะต้องเป็นวิธีการเก็บข้อมูลที่เป็นไปตามมาตรฐานเนี่ยค่ะเดี๋ยวมันจะช่วยทำให้รายงานของเราอะค่ะมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นเมื่อเราไปทำรายงานควบคู่กับเมื่อเราไปเสนอศาลนะคะศาลก็จะค่อนข้างจะอาจจะฟังได้อะค่ะขอบคุณค่ะ Okay, so I'm afraid I'm going to stop it there because we're already 15 minutes over time. I just wanted to just add one thing at the end, which is something that Jens and I said was that when looking at CDOGM, communities are in the best position. And I think that makes quite a nice summary, particularly with the last question, whether it's on designing a CDOGM or whether it is indigenous science and knowledge. I think it's important that communities aren't just seen as being central, they're seen as being actually the most important and knowledgeable stakeholder. Thank you all for joining, thank you for your time. I know there are more hands going up. Thank you to all, thank you. Recording stopped.